tanoh suci, mu tanoh mirah 4 ton tom geumpa, meuteuka. Na u Tanoh Anoe, roh jih sigoe pih geuba, geuba bak ureueng meuninggai. Tanoh mirah empat, hana geuteumeung ba. Maka berterima syukur kepada manusia. Ya, syukur kepada Pak Geuchik. Ya, Geuchik lam gampông, dum na hék Geuchik. Uroe nyoe nyang na teuteupeue cit teunak-teunak Geuchik, tapi Geuchik hana teungeut malam karu ngon peurumoh tajak bak Pak Geuchik. Na nyang poh 2 malam troh rumoh Pak Geuchik jak peugah karu ngon peurumoh. Pak Geuchik nyoe lôn jak lapor peurumoh lôn pulan Pak Geuchik. Di peurumoh bèk neuk deungoe nyoe Pak Geuchik cit salah gobnyan. Geukheun lakoe bak Pak salah-salah lôn, Pak Geuchik salah kah? Oh, bèk am salah lôn, salah droeneuh, salah kah, salah. Ka karu tu inan. Geubeudôh Pak Geuchik jak peudamé geutanyoe, leupah tawoe geutanyoe ka karu Geuchik ngon peurumoh geuh rumoh. Teuka karu geutanyoe peudamé Geuchik, teuka karu Geuchik ngon peurumoh, soe peudamé? Maka berterima kasihlah kepada Bapak Geuchik. Itanyoe hék that Pak Geuchik trok bak 5 thon. Itanyoe bak tapike, "Alah Geuchik ka na gaji, sang-sang le that." Pat Geuchik nyang ka kaya ijo, ijo péng lé pemerintah pat. Hana nunggu. Habéh masa pensiun nyang na cit Geuchik ladôm meuntée. Habéh masa, habéh masa, stres geuh. Bak keuteumiki. Kan mangat that, hék that jih keu Pak Geuchik. Nyoe lagèe nyoe na acara ka lapor bak Pak Geuchik, Pak Geuchik top-top tajok, maka berterima kasih. Terima kasih kepada Teungku Imum. Dum na hék imum lam gampông. Uroe nyoe dak benci-benci neuh that, hamé neukalon imum nyan. Tapi bak saboh watèe imum nyan akan neuhôi u rumoh. Meuninggai lakoe neuh, meuninggai ayah neuh, meuninggai aneuk neuh. Ka Teungku Imum nyan. Nyan Teungku Imum nyan dak benci neuh kheun macam-macam. Nyan jaroe Teungku Imum nyan lam punggong lakoe neuh singoh. Gobnyan tukang seumanoe lakoe geutanyoe. Maka berterima kasihlah kepada Teungku, maka berterima kasih pada manusia. Tanyoe ureueng Aceh Teungku, hana tatu'oh berterima kasih. Han padé. Ha. Tidak pandai berterima kasih kepada manusia. Ci neukalon. Hai. Tanyoe nyoe uroe nyoe ka merdeka peue gohlom? Nyoe hana cerita merdeka Aceh lé. Indonesia lôn peugah. Indonesia, geutanyoe Aceh hidup lam Indonesia. Tanyoe ka merdeka peue gohlom? Ka. Meunyoe meunan tanyoe ka merdeka. Ipeugah lé awaknyan gohlom merdeka, gohlom merdeka. Mungkin meunoe jalan hana göt, rak nan ipeugah hana merdeka. Tapi uroe nyoe muprang tanyoe ngon kafé ka hana lé, ka lagèe Palestina ngon awak Israel ka hana kan? Hana, berarti tanyoe ka merdeka tanyoe nyan buet soe? Soe lé ureueng buet Allah Taala, meunyoe nyan keudok kadong rak nan, cak hana peue tapeugah. Jinoe bèk tadong inan lé rak nan ilèe, memang nyan mandum penyebab Allah. Tapi karena geupeugah sebab Tuhan, ngon sebab geumuprang ureueng awai, ka nyan. Meunyoe meunan merdeka geutanyoe gara-gara na peujuang. Soe di Aceh ci neukalon, na Teungku Uma, na Cut Nyak Dien, na Cut Mutia, na Panglima Polim, na Malahayati. Le that pahlawan-pahlawan Aceh nyang hana meutingat meugeudayong. Nyoe kan sampai Bireuen nyoe, teuka eu bak sejarah, uroe jih jameun hayeue that Bireuen. Nyoe cit maka geukheun Bireuen kota juang, cit peujuang-peujuang ramé that di Bireuen ka. Meunyoe meunan neukalon teuk ureueng nyan mandum nyang pat di Tambu. Bak kubu syahid lapan, lapan geuh, ban lapan geuh geuprang kafé, Teungku, itimbak ban lapan geuh syahid. Di Tambu. Di Jeunieb, di ho watèe na syahid 44, 44 droe meuninggai. Ro darah Teungku watèe nyan punoh darah lam krueng, mirah i krueng Jeunieb ngon darah para syuhada. Meunyoe meunan ureueng nyan ka lheueh geumuprang jameun seuhingga ka merdeka. Tapi watèe geutanyoe ka merdeka, apa terima kasih kita kepada mereka? Peue terima kasih geutanyoe keu peujuang? 17 Agustus, na tom neudeungoe droeneuh himbauan daripada aparat-aparat, baik aparat Pemda, baik kecamatan, baik gampông, geupeugah pengumuman kepada masyarakat malam singoh 17 Agustus, neumeusapat u meuseujid. Atau uroe 17 Agustus, teubiet mandum geuchik-geuchik, imum, perangkat desa, jak bak lapangan, duek bak lapangan. Terima kasih kepada Cut Nyak Dien. Terima kasih kepada Teungku Uma. Terima kasih kepada pahlawan mandum. Karena gobnyan ureueng Aceh, ureueng Islam, duek ramé-ramé Samadiyah. Na, ya, na. Kam nyoe na peugah bak lôn, guna jak kuat rekam sigoe. Tabeuet Yasin di meuseujid.